Desarrollando el líder que hay en mí. Ontwikkel de leider die in mij is. Dígale al que está a su lado, lo que tú ves ahora Wat u nu ziet, no es todo lo que yo voy a hacer. is niet alles wat ik zal zijn. Estoy en el proceso hasta desarrollar quién soy Ik ben slechts in het proces, in het ontwikkelen van wie ik y ben. manifieste todo lo que hay en mí. En manifesteer alles wat in mij is. Dígale, aprovechame, Zeg, benut me. úntate de mí. Benut me en neem wat van me over. El libro de Efesios capítulo 4, los versículos desde el 11 hasta el versículo 16. Efesiërs 4, 11 tot met 16. El apóstol Pablo nos da a nosotros la clave para llegar a ser quienes debemos de ser. Apostel Paulus geeft ons de sleutel om te kunnen zijn wie we moeten zijn. Dios ha dejado a su iglesia God heeft aan zijn gemeente algunos dones, gaves algunos gegeven, ministerios dienende que taken, son los encargados de desarrollarnos die degene zijn die ons ontwikkelen, para que no nos quedemos cortos, zodat wij niet tekort komen, sino para que alcancemos lo que Dios quiere que seamos. maar juist bereiken wat God wil dat ¿Alguien we puede zijn. decir amén? El libro de Efesios capítulo 4, los versículos desde el 11 hasta el 16. Y dice Efesiërs así: 4, 11. y él mismo, hablando del Señor Jesucristo, y él mismo constituyó a unos apóstoles, a otros profetas, a otros evangelistas y a otros pastores y maestros, a fin de perfeccionar a los santos para la obra del ministerio, para la edificación del cuerpo de Cristo, hasta que todos, diga conmigo, todos lleguemos, solo algunos. Bueno, parece que algunos no se van a desarrollar. Het lijkt alsof sommigen zich niet zullen ontwikkelen. Hasta que todos lleguemos a la unidad de la fe y del conocimiento del Hijo de Dios, a un varón perfecto, a la medida de la estatura de la plenitud de Cristo, para que ya no seamos niños fluctuantes llevados por doquiera de todo viento de doctrina, por estratagemas de hombres que para engañar emplean con astucia las artimañas del error, sino que siguiendo la verdad en amor, crezcamos en todo en aquel que es la cabeza, esto es Cristo, de quien todo el cuerpo, bien concertado y unido entre sí por todas las coyunturas que se ayudan mutuamente, según la actividad propia de cada miembro, reciba su crecimiento para ir edificándose en amor. Alguien diga amén, por favor. Permítame hablar acerca de desarrollando el líder que está en mí, su propósito. Sta me toe om het te hebben over de leider die in u is, Hablemos tot de het doel. propósito. Laten we het hebben over doel. Y déjenme hacer un paréntesis. En ik zal het tussen haakjes openen. Hoy el culto de Utrecht es a las 6 de la tarde. Vandaag is de dienst in Utrecht Así que om 6 puedo uur. predicar tranquilamente. Dus ik kan gerust spreken. Y como hay maratón, nadie se puede ir. En omdat er een marathon is, kan niemand weggaan. Eso me recuerda en una ocasión Dit herinnert mij ooit in een geval una actividad en un circo donde nadie quería ir dat er een activiteit was in een circus waar niemand wilde porque era gaan. muy caro. Omdat het heel duur was. Así que pusieron el circo a 100 euros, Dus de circus kostte 100 euro de entree. un león que habla, Een leeuw die spreekt. un oso que canta. Een beer die Bueno, era algo zingt. asombroso. Het was iets bovennatuurlijks. Y nadie fue Maar niemand por ging. no pagar los 100 dólares. Omdat ze geen 100 euro 100 wilden euros. betalen. Lo pusieron a 50. Dus het ging naar 50 euro. Nadie fue. Niemand ging. Lo pusieron a 10 euros Ze hebben het voor 10 euro gedaan. y nadie fue. En niemand ging. Dijeron gratis, Ze zeiden gratis. la palabra mágica. En de magische Y se llenó woord. el circo. En iedereen ging. Entonces dijo En toen el zei organizador, cierren las puertas iemand, doe de y deuren suelten al dicht. león En la laat salida a 100 dólares. laat de leeuw maar los. En de uitgang is, als je weg wilt, dan moet je 100 euro betalen. Bueno, la salida hoy En nu, als je weg wil a 100 gaan, euros porque hay maratón. kost het 100 euro. Hablemos hoy de propósito. Laten we het hebben over doel Déjeme vandaag. hablarle con el corazón. En laat me spreken met het hart. El libro de Efesios es uno de los libros más sublimes, hablando teológicamente. Het boek van Efesiërs is een van de bovennatuurlijke boeken als we het Su hebben composición, over hoe het desde el bestaat. capítulo 1 hasta el 3, lo que procura el apóstol Pablo es centrar la base. Van hoofdstuk 1 tot hoofdstuk 3 zien we de Es basis. la parte doctrinal. De doctrinele
kant. Y el versículo clave En de vers die es de el sleutel capítulo is, 2, versículo 6, is vers 6 van hoofdstuk 2. donde dice Waar staat que nuestra posición dat onze positie es sentado con Cristo en los Es lugares celestiales. zittend met Jezus in de hoge plekken. Esa es la posición de cada creyente. Dat is de positie van elk gelovige. Fíjese que él introduce el capítulo 2 hablando de nuestra deficiencia y de nuestra humanidad. En hij begint hoofdstuk 2 te spreken over de tekortkomingen Y als él nos mensen. dio vida En hij gaf ons cuando leven estábamos muertos toen wij dood en waren delitos y pecados. in zondes. Esa era nuestra condición. Dat was onze conditie. Y esa es la onze razón por la que omstandigheden. muchos no nos atrevemos a creer lo que Dios ha dicho de nosotros. En dat is de reden waarom we niet geloven wat God over ons zegt. Porque fijamos nuestra mirada en nuestra humanidad, Omdat we onze ogen richten op onze en nuestra menselijkheid. deficiencia, Op onze en tekortkomingen. nuestros tekorkomingen, en nuestras limitaciones. In onze tekortkomingen. Fijamos nuestros ojos en lo que éramos. We richten op onze ogen op wat we waren. Déjeme decirle que uno de los mayores retos que tiene todo nuevo creyente En een van de grootste uitdagingen die een nieuw gelovige es heeft, aceptar is las accepteren. bendiciones del Señor. De zegenen van God Porque muchas accepteren. veces aquí en el altar, Want vaak hier bij cuando het altaar, estamos adorando a Dios, wanneer we God aanbidden, el enemigo se encarga de recordarnos quiénes éramos. zorgt de duivel ervoor om ons te herinneren wie we Y waren. tú te acuerdas lo que tú hacías. En herinner je wat jij vroeger deed? Y tú te crees que tú eres digno de estar aquí. En denk je dat je nu waardig bent om hier te Y zijn? no aceptamos En dan accepteren wij niet. todo el capítulo 2. Heel hoofdstuk 2 Es la transición de lo que éramos gaat van wat we waren a lo que debemos ser. naar wat we moeten Y zijn. el versículo 6 dice, En vers 6 zegt, cuando estábamos muertos toen wij dood waren, por su muerte door zijn y su dood, resurrección, zijn nos opstanding, resucitó con Cristo. zijn wij ook Y opgestaan así met mismo nos Christus. hizo sentar En zo liet hij en los ons lugares zitten celestiales con Cristo. in de hemelse plekken met Christus. ¿Cuántos están con Cristo? Hoeveel O van jullie cuántos zijn están er met en Cristo? Christus? Hoeveel zijn jullie zijn in Christus? No podemos desligar esta verdad una de la otra. We kunnen deze waarheden niet uit elkaar halen. Eso éramos. Dat is wat we Estábamos waren. muertos en delitos y We pecados. waren dood in de zondes en de Pero por fouten. estar en Cristo, Maar omdat we in Christus zijn, por el otro lado, en aan de andere kant, a algunos se les olvida sommigen que vergeten esas bendiciones, de que zegeningen, esos privilegios, de voorrechten, solo es zijn slechts si permaneces en Cristo. als je in Jezus blijft. Si no permaneces en Cristo, Als je niet in Jezus Christus se blijft, pierde. dan gaan ze verloren. Recuerdo un joven Ik herinner me een jonge man que disfrutó por un tiempo de la transformación y del cambio que Dios opera en la vida de un hombre, die genot van de transformatie en verandering dat God maakt in een mens. pero luego se apartó. Maar daarna toonde hij afstand van God. Y él me dice, En zegt hij daarna Pastor, tegen mij, voorganger, yo no sé, ik weet het niet. pero yo no me siento descarriado. Maar ik voel niet dat ik gedwaald ben van de wegen van God. Se le olvidó Hij vergat de que las bendiciones solo y solo sí dat de zegenen alleen si estamos en Cristo. zijn als we in Christus zijn. Separados de Cristo, Buiten Christus nada. kunnen we niks Por un doen. lado están los que no aceptan, Aan de ene kant zijn degenen die niet pero por el accepteren. otro lado están los que sí Maar aan aceptaron de andere kant degenen die y wel luego se accepteren. olvidaron En daarna de que la vergeten bendición, dat de de que zegen, la posición, de positie de que el propósito en het y doel de que el plan de Dios para nuestras vidas es condicional van God voor ons met si voorwaarden is. estamos en Cristo. Het is als we in Christus zijn. Ahora, ¿cómo llego yo ahí? Maar hoe kom ik nu daar? Después que uno conoce cuál es su identidad, Nadat je je identiteit leert kennen, la segunda pregunta is de tweede vraag: ¿para qué? waarvoor? ¿Por qué? Waarom? ¿Por qué estoy aquí? Waarom ben ik hier? Y a eso nos responde Efesios capítulo 2, versículo 10, En Efesiërs 2, vers que 10 dice, antwoordt porque hier. somos hechura suya. Omdat we van hem gemaakt zijn. ¿Cuántos son nuevas criaturas en Cristo? Hoeveel zijn nieuwe scheppingen in Christus? Somos hechura suya, We zijn door hem gemaakt. creados en Cristo Jesús para buenas
buenas obras, Geschapen door Jezus Christus voor de las goede que daden. Dios preparó de antemano. Degene die God al had voorbereid. Eso es voorbestemd. como una autopista Dit is als een snelweg que está lista antes de hacer el auto. die klaar is voordat de auto gemaakt wordt. Antes de crear el auto, Voordat de auto ya está la gecreëerd wordt, autopista preparada para que ande por ella. is de snelweg al klaar. ¿Sabe que así piensan los holandeses? En zo denken de Nederlanders. Yo me quedé maravillado cuando vi que estaban haciendo Ik stond versteld toen ik zag la parte de Eiburg, dat ze Eiburg aan het maken donde waren. todo lo que es comunicación, Waar alles waar communicatie is, transporte, vervoer, electricidad, los servicios, elektriciteit. todo estaba listo y no vivía nadie. Alles was al klaar, maar niemand leefde nog Y daar. esta gente piensan como los dominicanos o En ik como dacht, los colombianos, Deze mensen denken als de Latijns-Amerikanen. igualito que mi gente. Precies zoals mijn mensen Porque en mi denken. Zo. país está la comunidad Want in mijn land zijn de mensen y er, no hay calle. maar er zijn no geen hay wegen, agua, no hay- er is geen water. Es una broma. Het is een grapje. Dice mi santa suegra. Mijn heilige ¿Cuánto schoonmoeder cree que zegt. todas las suegras son santas? Hoeveel geloven dat alle schoonmoeders heilig zijn? Si no hay que santificarla, mis hermanos. Anders moet je haar heiligen. Por medio de la palabra profética. Door middel van het profetische woord. ¿Verdad que yo he hecho algo después que yo le digo que es santa, verdad? Ik heb toch iets gedaan en elke keer dat ik zeg dat ze heilig is. Dice mi suegra, mi santa suegra, al revés. Mijn heilige schoonmoeder zegt andersom. Esta gente se prepara. Prepara primero todo Deze lo que va a mensen ser necesario Bereiden eerst alles voor wat nodig zal para que zijn. cuando la gente venga a vivir ya Zodat tenga transporte, Wanneer de mensen daar komen wonen, al electricidad, vervoer hebben, los elektriciteit, supermercados ya están de definidos. supermarkten. Así también En zo ook Dios ha preparado obras heeft God werken para que voorbereid. cuando tú nazcas Zodat wanneer u geboren ya la wordt, autopista está preparada. de snelweg al klaar is. Ya tu función está listo. Uw functie al klaar Solo is. tú tienes que darle propósito y U sentido. moet het alleen een doel en zin geven. Pero si hay algo que me llama la atención es la palabra hechura. En het woord Porque somos schepping van hem hechura. Diga trekt conmigo, mijn aandacht. hechura. La palabra en griego que utiliza Het woord in het Grieks dat hier gebruikt es wordt, la palabra poema, is het woord poema. de donde viene nuestra palabra en español, poema. Waar het Spaanse woord poema. Da la van poëzie. idea En het geeft het idee de que usted y yo no fuimos casualidad, dat u en ik geen toeval zijn. algo fortuito, Iets plotselings. aleatorio, Iets dat plots ontstaat. sino algo que fue trabajado, Nee, iets waaraan gewerkt is. pensado Dat bedacht is. y fruto de la inspiración de En een Dios. vrucht, de resultaat No, yo van de pensé que usted iba a inspiratie van decir God. amén. Estoy diciendo que usted es hechura de Dios, un zeg poema de Dios. Dat u een poëzie bent van God. Dios lo pensó, God heeft u bedacht. Dios lo trabajó God heeft gewerkt in y u. esperó la inspiración para hacerlo a usted. En wacht op de inspiratie om Y u te preparó una maken. obra, En heeft een werk se voorbereid. llama propósito. Dat doel heet. Vosotros sois hechura de Jullie Dios. zijn schepping van God. Aunque sea por fe, diga amén. Ustedes son hechura de Jullie Dios, zijn een schepping van poema God. de Een Dios, poëzie van para God. que anden en las obras que Él preparó Zodat je kan wandelen in de werken dat hij heeft antes de que verricht. usted naciera. Die hij al had verricht voordat u geboren was. Como leyó nuestra hermana Nabeiba al principio. Zoals onze zuster Anabeba las. Antes que te formaras en el vientre de tu madre, te conocí. Voordat je in de, Te di por profeta a las in de naciones. baarmoeder was van je moeder, heb ik je als profeet Pero uitgekozen. todo eso se produce en el momento en que usted viene a Cristo. Maar dit wordt geproduceerd wanneer u tot Christus komt. Señores, no es que yo sea un fanático religioso. En het is niet dat ik fanatiek ben en No es que he religieus. perdido el sentido, En dat ik mijn bewustzijn heb verloren. sino que es la pura verdad. Het is slechts de Nuestras waarheid. vidas solo tienen propósito Ons si leven están en Cristo. heeft we alleen een doel Porque als fuera we de in Christus Cristo, zijn. Want buiten Christus, Fuera de Cristo, señores, fuera de Cristo nuestra vida es temporal en este mundo. zijn we slechts tijdelijk Fuera de hier. Cristo nuestra vida no tiene relevancia de eternidad. Buiten Christus zijn we niet Fuera de eeuwig. Cristo, en el momento en que mueres, Op het moment dat u sterft, con tierra tiene. dan Y ahí se sterft acabó u. todo. Dan eindigt daar alles.
Pero lo peor viene después. Maar het ergste komt daarna. Pero lo que estamos en Cristo, Maar degene die in Christus he zijn, dicho, lo que estamos en Cristo, Degene die in estamos Christus zijn, sentados zitten en los lugares in celestiales de hemelse con plekken Cristo met Christus para reinar om te en regeren su reino. in zijn koninkrijk. ¿Y cómo yo voy a lograr identificar mi propósito para el que estoy en la tierra? En hoe ga ik mijn doel kunnen identificeren hier op aarde? Capítulo 4, los versículos desde el 11 hasta el 16. Hoofdstuk 4 vanaf vers 11 tot 16. Ninguno de los creyentes, de los santos de la iglesia de Cristo, Geen van de gelovige heiligen van de gemeente van jamás Christus lograrán desarrollarse hasta convertirse en el líder que deben de ser zullen zichzelf ontwikkelen en leider sin worden los ministerios. zonder de dienende taken. Eso es lo que está diciendo Pablo. Dat is wat Paulus zegt. Los ministerios son para De dienende taken zijn voor a fin de perfeccionar a los santos, de heilige toe te rusten voor het werk. para la obra del ministerio, Voor het werk. para la edificación del cuerpo Voor de y opbouwing van para het que ya no lichaam. sean unos niños. En zodat ze geen kinderen meer zijn. Hello. Geestelijke kinderen. Hello. Aquí nos está hablando de cuál es el propósito de todos los ministerios. Hier heeft hij het over wat het doel is van alle bedieningen. Y él mismo dio dones, En hij gaf gaven, regalos. cadeaus. ¿Y cuáles son los regalos? En welke zijn die? Apóstol, De apostelschap, profeta, profeet, evangelista, evangelie pastores y verkondigers, maestros. herders en meesters. Y aquí nos dicen cuáles son las funciones En ministeriales. hier zien wij de dienende taken. Déjenme invertirlo. En primer lugar, Ten eerste déjenme hablar de la consecuencia o del resultado antes que hablarle del efecto. zal ik spreken over het resultaat dan het ¿Qué les effect. quiero decir? En wat wil ik hiermee zeggen? Permítame hablarles primero de la parte negativa. Ik zal het hebben over de negatieve Para que deel. no sean niños. Zodat er geen geestelijke kinderen ¿Cuál es zijn. la función de los ministerios? Wat is de functie ¿Por van qué de una dienende iglesia taken? tiene pastores? Waarom heeft een gemeente ¿Por qué hay voorgangers? maestros en la iglesia? Waarom zijn er ¿Por meesters? qué hay profetas? Waarom zijn er ¿O profeten? evangelistas? Of ¿O apóstoles? evangelieverkondigers of ¿Para apostelen? qué? Waarvoor? El texto dice, para que no sean De niños. tekst zegt zodat ze geen kinderen zijn. Ahora, la palabra niño que aparece aquí, En het woord kind dat we hier zien, déjeme decirle que en griego in het Grieks, hay varias palabras para referirse a un niño. zijn er veel woorden om een kind te hebben. En inglés, por ejemplo, In het Engels hay dos palabras diferentes para hacer la distinción entre un niño y un hijo. zijn er twee woorden om een kind of een zoon, Se habla dochter. de child cuando se habla Je hebt het over child del wanneer niño, je spreekt pero over se habla het de kind. son cuando se habla del hijo. Maar je hebt het over zoon wanneer je het Pero over en je español no. zoon hebt. Maar in het Spaans niet. Podemos hablar de un niño refiriéndose al hijo We kunnen het hebben over een kind terwijl het y no je sabemos kind distinguir. is. Y por eso es que en español tenemos, en nuestra traducción en la Biblia, En daarom hebben we in het Spaanse vertaling la dificultad para entender qué quiere decir él. om te begrijpen wat er hiermee bedoeld wordt. Permítame usarles por lo menos dos palabras importantes del griego. En ik zal twee belangrijke woorden gebruiken. En primer lugar está la palabra pais, Ten eerste pais, para referirse a niño. om een kind. En nuestra Biblia a veces aparece como niño, En in onze Bijbel zien pero wij lo que kind, quiere decir más bien es muchacho. maar dat wil zeggen Es un jongetje. jovencito que camina. Het is een jonge man. Pero el texto, la palabra que acaba de usar aquí, Maar het woord dat hier para gebruikt que no wordt, sean niños, zodat ze geen kinderen zijn, no es la palabra pais, is niet het woord pais. es la palabra nepios. Is het woord nepios. Y la palabra nepios literalmente quiere En decir dit wil betekenen, uno que no puede ni siquiera eentje die niet hablar. eens kan praten. Está hablando de un niño pequeño, Hij heeft het over een klein kind, een mondig kind. un baby, Een baby. uno que no puede hablar. Iemand die niet kan spreken. En la Biblia, In de Bijbel, el Señor dice que en Zegt sentido literal de Heer dat letterlijk no sean bebecitos, wij geen baby's moeten zijn. pero en sentido figurado. Maar in het figuurlijke La Biblia a veces habla de niños zegt de Bijbel kinderen refiriéndose, por ejemplo, a aquellos que son carnales.
over degenen die nog in het vlees que no leven. tienen madurez. Die niet rijp zijn Por geworden, ejemplo, volwassen. Primera de Bijvoorbeeld, Corintios capítulo 3 versículo 1. 1 Korintiërs 3:1. El apóstol Pablo dice, Apostel Paulus zegt, yo no les pude hablar a ustedes ik kon niet spreken tot jullie como espirituales, als geestelijke. porque vosotros andáis en unas conductas Omdat jullie wandelen que no es de un hijo de Dios. in dingen dat niet van Les kinderen van God hablé zijn. como a niños. Ik sprak alsof jullie kinderen Y la waren. palabra que utiliza ahí es nepais. En het woord hier is nepais. Les hablé como a niños nepais Ik carnales. sprak zoals kinderen. Y eso es lo que está diciendo el texto. En dat is wat de tekst zegt. ¿Para qué son los ministros? Waarvoor zijn ¿Para de, qué son los siervos? de ¿Para qué dienaars son van los God? ministerios? Dienende Para que taken. ya no seamos nepais. Zodat wij geen onmondige No kinderen seamos meer niños que ni zijn. siquiera saben hablar. Kinderen die niet eens kunnen spreken. Más bien que seamos maduros. Maar dat we juist rijp volwassen zijn. Por algunas razones. Door enkele redenen. El apóstol dice 3 razones por las que De no apostel debemos seguir siendo niños. geeft 3 redenen waarom we geen O kinderen más bien moeten zijn. por el peligro que corremos si permanecemos en un nivel de inmadurez como niños. Door het gevaar die we lopen als we als kinderen blijven. Número 1, Nummer 1. él dice, porque los niños son fluctuantes. Omdat de kinderen door de wind meegenomen worden. Y otra versión dice, En een andere versie zegt. son niños arrastrados por las olas. Zijn kinderen die door de golven meegenomen Los worden. niños De kinderen son arrastrados por las olas. worden meegenomen door de golven. Son inconstantes. Ze zijn niet constant. Está hablando en sentido figurado. Hij heeft het over Cuando figuurlijke en la manier. iglesia Wanneer in de gemeente encontramos a alguien inestable, wij iemand vinden die niet stabiel is, fluctuante, die bewegelijk is, constante, die niet constant is, esa es la conducta de un dan is dat de houding niño. van een kind. Los ministerios están De dienende para taken zijn er desarrollarlos, om die te para ontwikkelen, om alimentarlos, die te voeden, a fin de que no sigan siendo niños zodat inconstantes. ze geen kinderen blijven. ¿Conoce usted a un niño? Kent u een kind? El niño llora porque quiere el juguete. Hij huilt omdat hij een speelgoed wil. Usted le dice que no. U zegt nee. Al final le da el juguete. Uiteindelijk geef je het El toch. niño toma el juguete, lo estrella. Hij neemt het speelgoed, Sigue maakt het llorando. kapot, blijft huilen. Bueno, mis hermanos, con el permiso, José me dice, pastor, ore por este niño que no nos deja dormir. En onze Ya no broer sabemos zegt, por qué llora. bid voor dit kind, want ik weet niet waarom Si es hij porque zoveel tiene huilt. sueño, Als hij slaap si es por heeft, la leche, of als hij honger si es que heeft, tiene hambre, of als hij o si es que le duele moet algo. slapen of pijn heeft ergens. Y a veces uno cae como padre frustrado. En soms word je gefrustreerd als ¿Por ouder. qué llora? Waarom huilt hij? Había un niño, En er was een kind tenía 1 hora llorando. en hij huilde voor 1 uur Los padres lang. ya no sabían qué hacer. De ouders wisten niet meer Y wat ze después de 1 moesten hora doen. se quedó callado. En na 1 uur stopte hij met Y huilen. dice el papá, por fin se cayó. En de vader zegt, eindelijk Y el is niño het dijo, no, stil. estoy descansando para volver a llorar. En het kind zei, nee, ik ben even aan het uitrusten om daarna weer te kunnen huilen. ¿Conoce usted gente así? Kent u mensen die zo zijn? Usted no sabe qué quieren. U weet niet wat ze willen. Si cantan mucho, Als ze veel zingen, no vengo a la iglesia porque cantan dan mucho. kom ik niet naar gemeente, want ze zingen te veel. Si la prédica es muy larga, Als de preek te lang is, no vengo a la iglesia porque me duermo cuando predico. kom ik niet omdat het te saai wordt en ik in slaap val. Si oran mucho, Als ze te veel bidden, por todo llora. voor alles klagen ze en huilen ze. Es inconstante. Ze zijn niet constant. Es inconstante. Ze zijn niet constant. Los siervos de Dios, De dienaars van God, los creyentes maduros, de rijpe volwassenen, no son inconstantes. zijn niet He inconstant. dicho los creyentes Ik heb maduros gezegd, de no gelovigen son die volwassen inconstantes. zijn, Miren, a zijn los constant. creyentes maduros, miren, se le para el diablo. Zelfs de duivel staat voor ze. Se levanta el ejército del infierno. De leger van de Truenan los hel. vientos. De winden komen, de stormen Y komen. ellos dicen, En zij ni las zeggen, puertas del Hades pueden contra la Ni iglesia deze de deuren Jesucristo. kunnen Y yo tegen soy la de iglesia de gemeente Cristo. van Christus. Nada En ni ik ben de nadie gemeente van me Christus. puede separar del amor del niets of Señor. niemand kan mij weerhouden van de liefde van God. Hello.
Estoy hablándole a alguien. Heb ik het tegen iemand hier? ¿Verdad que a usted han habido muchas cosas que han debido desanimarle? Er zijn toch vele dingen die u ¿Verdad que willen algunos le han ontmoedigen? metido la zancadilla? Dat sommigen u hebben laten vallen. No la zancadilla, algunos se han tirado para tumbarlo. Sommigen gingen zelf vallen om u te laten vallen. Algunos nos agarraron de la mano y casi nos tiran a la calle. Sommigen werden bij de hand genomen en hebben Y ze bijna aunque de lo deur sacaron por la uitgestuurd. puerta, se metieron por la ventana. En ook al gingen ze via de deur uit, kwamen Mi ze weer via het compromiso es raam con in. el Señor. Want als mijn compromis Nada met ni God is, nadie, dan zal niks of nada niemand, ni nadie, ni enfermedad, niks of niemand, ni geen situación, ziekte, geen situatie. que no me saludaron en la iglesia. Oh, maar ze hebben me niet gegroet. Estoy herido. Ik heb zoveel pijn. Para que ya no seáis niños, Zodat jullie geen kinderen meer nepios, zijn. que ya no pueden ni Onmondig, hablar, que die lo niet que eens kunnen balbucean, praten. sino para que sean Maar dat constantes. ze constant kunnen zijn. Porque los inconstantes nada reciben del Want Señor. degenen die niet constant zijn, ontvangen Ese niks es van el God. problema, que algunos no alcanzan lo que deberían alcanzar. En sommigen bereiken niet wat ze moeten bereiken. Porque no han demostrado firmeza, Omdat ze niet standvastigheid compromiso, hebben laten zien. entrega. Compromis, overgave. Hello. Hello. ¿Hay alguien en casa? Is er iemand thuis? Yo no recuerdo el último domingo que yo prediqué en esta iglesia con la pastora aquí. Estoy como inspirado. Ik ben geïnspireerd omdat mijn vrouw hier is. Dice el texto, De tekst zegt, en primer lugar, porque los niños son fluctuantes. omdat de kinderen stuurloos zijn. Dice, para que ya no seáis niños fluctuantes, llevados por doquiera de todo viento de doctrina. Zodat jullie geen onmondige kinderen meer zijn die stuurloos ronddobberen. Met elke wind Segunda die meewaait. característica. Tweede Los eigenschap. creyentes maduros, De volwassene gelovigen. por eso son maduros. Daarom zijn ze volwassen. Porque conocen la doctrina de Omdat Jesucristo. ze de doctrine van Jezus kennen. ¿Saben ustedes cuántas corrientes de enseñanzas, de doctrinas nuevas aparecen? Weet u hoeveel nieuwe doctrines er bestaan? Pero los maduros Maar de volwassenen, han conocido la doctrina del die Señor. hebben de ware doctrine van de Heer gekend. No han cambiado en su doctrina. En hebben de doctrine niet Siguen veranderd. predicando lo mismo que el Señor dejó desde el Ze blijven principio. hetzelfde preken wat de Heer heeft Siguen apegados a achtergelaten. la palabra de Dios. Ze blijven vast aan het Siguen woord van de adorando a Heer. un Dios trino, Ze blijven a un Padre creador, God a un aanbidden. Hijo Een zoon que es el aanbidden. mediador, Dat de y al bemiddelaar Espíritu is. Santo, En de Heilige que es el Geest. consolador, Die de trooster y el is. que hoy vive en la En iglesia. degene die nu Y es la leeft in de promesa gemeente del Padre derramada de por belofte Cristo is a su iglesia. van de Vader. Aleluya. Yo estoy en la introducción todavía. Allá le dieron la señal que está rojo y dice, mire, eso se llama proactividad. Llevados por doquier viento de doctrina. Ze worden bewogen, meegenomen door de doctrines. La Biblia dice, En de Bijbel zegt, en los postreros tiempos in de komende habrá tijden comezón de oír la palabra de Dios. zullen ze horen over het woord. Habrá comezón de escuchar porque vamos a sufrir tiempo de apostasía. En we zullen tijden leven wanneer El er día que ustedes me vean a slechte mí doctrines cambiando de doctrina, en digan, wanneer jullie mij zien veranderen van de hermano, doctrine. oren por el pastor. Zeg dan bid voor de voorganger. Al Dios que servimos es inmutable. De God die wij dienen is onbewegelijk. No cambia. Hij verandert niet. Y en tercer lugar dice, En ten derde, los niños son presas fáciles de los engañadores. de kinderen zijn makkelijk te nemen door Hombres bedriegers. que para engañar usan todo estratagema, toda artimaña, Mannen toda dat astucia alles gebruiken om degene te bedriegen. para hacer parecer la mentira Om te laten blijken dat de leugen verdad. waarheid is. Y los niños En de kinderen fácilmente makkelijk se desvían. geloven dit. Fácilmente Makkelijk son engañados. worden ze bedrogen. Fácilmente Makkelijk son apartados de la grey. worden weggelegd. ¿Cuántos son creyentes maduros? Hoeveel zijn Diga, volwassenen? para que no seamos christenen, niños. Zodat we geen Diga, kinderen yo kunnen no zijn. soy un niño. Ik ben geen kind.
Diga, soy un creyente maduro. Ik ben een volwassen gelovige. Ni las tormentas, Niet de ni las stormen, doctrinas nog de mentirosas, doctrines die leugens ni zijn, los engañadores nog de me van a bedriegers desviar a mí zullen mij laten de Cristo afdwalen Jesús. van Jezus Christus. Alguien diga amén. Pero ahora déjeme decirle la parte más buena, la positiva, Maar nu gaan we over naar de positieve deel, la que sí nos va a ayudar a nosotros. die ons wel zal helpen. La de no ser niño en la parte negativa es la advertencia De negatieve is de para que no waarschuwing, seamos niños. zodat we geen kinderen Pero zijn. ¿cuál es el fin de los ministros? Maar wat is het resultaat? ¿Cuál es el fin de los servidores? Wat is het doel van de dienaars? La palabra dones ministeriales Het woord es la gaven, palabra carismatas, carisma. het woord Es un charismata, don sobrenatural. is een bovennatuurlijke Es gave. una chispa. Is iets, Es una naturaleza. een natuur, Y está en cada uno de ustedes. die in een ieder van jullie is. Está en cada uno de In ustedes. een ieder van jullie. Nuestra labor como ministros Ons werk als es dienaars ayudarlos a ustedes a is identificarlos. jullie helpen om die te Y a identificeren desarrollarlos. en die te ontwikkelen. Mire lo que dice el texto, En kijk wat de tekst zegt. versículo 12. A fin de Vers 12. perfeccionar a los santos. Om de heilige toe te rusten voor het werk. Toda nuestra labor tiene que ver Al onze werk heeft te maken con ayudarlos a ustedes a perfeccionarse. om jullie te helpen, jullie toe te rusten voor het La werk. palabra perfeccionarse que aparece ahí, Het woord dat we hier zien, lo que quiere decir es, wat wil betekenen en is algunas versiones lo traducen como capacitar, dat sommige versen het hebben over de capaciteit te desarrollar, geven. a De fin capaciteit de te desarrollar ontwikkelen, los dones y talentos que están en los santos. zodat de gaves en talenten ook ontwikkeld worden. Da la idea de un púxel, Het heeft het idee van een poetsen. poner la pieza que le hace falta. Een puzzel, de Es deel zetten die ayudarles a je mist. ustedes a Het que is jullie estén helpen completos. om compleet Por te eso zijn. algunas traducciones Daarom is usaron la sommigen palabra perfección. hebben ze het woord volbrenging El deseo gebruikt. de Dios En het es doel que van todos God, lleguen a estar completos, het cabales, verlangen is dat iedereen como si volbracht fueran wordt. perfectos. Compleet, alsof jullie perfect zijn. Dice, ¿hasta dónde? En hij zegt tot waar? Dice, hasta llegar a la estatura, Tot ze het evenbeeld hebben bereikt a la unidad de la fe van het geloof y al conocimiento de Jesucristo. en de kennis van Jezus Hasta Christus. llegar a la estatura, al nivel. Om te groeien tot het niveau. No, déjeme decirle que eso no se logra comiendo arroz moro, En dit bereik je niet door alleen te eten. ni comiendo plátano tampoco. Hasta llegar a la estatura. Tot je de hoogte bereikt. Y oiga lo que dice, para que no haya duda, a la plenitud. En de volbrenging. El griego pleros. Het woord A pleros. que estemos completos. Zodat we compleet kunnen Pastor, zijn. usted está diciendo que Dios quiere que yo Voorganger, wilt u zeggen llegue a dat God ser wil exactamente como era Cristo. dat ik zoals Christus word? You are right. Ja. Estás en lo correcto. Ja, u heeft gelijk. Exactamente eso es lo que está Precies diciendo. dat is wat er hier staat. ¿Sabes cuál es tu meta? Weet u wat uw doel is? ¿Sabes cuál es tu goal? Weet u wat uw ¿Sabes cuál es doelpunt tu propósito? Wat uw Hasta doel is convertirte om te worden en Jesucristo mismo. in Jezus Christus zelf. Y dice dos cosas. En er staan twee dingen. Número uno, Nummer 1, dice, hasta que llegues al nivel de fe. tot je het niveau van geloof bereikt. Fe. Geloof. Hasta que llegues a la misma, Tot je dezelfde al mismo nivel de fe que Jesucristo. niveau van geloof bereikt zoals Jezus had. Eso es lo que Dios ha pensado de ti. Dat is wat God over u heeft De bedacht. mí. Over Pastor, es que mij. usted no conoce de dónde yo vengo. Voorganger, maar u weet Usted niet waar no ik conoce vandaan los kom. pecados con los que yo he U luchado. weet niet welke zondes Es que ik mee usted no sabe en strijd. lo que yo he caído. U weet niet waarin ik Ni gevallen ben. tampoco se imagina las luchas que tengo. Of de strijden die ik doorga. Mi hermano, te entiendo porque de ahí vengo yo Mijn también. geliefde zuster en broeder, ik begrijp je, want daar kom ik ook vandaan. Por eso la Biblia dice Daarom zegt de Bijbel que uno dat één que fue tentado en todo, die verleid is in pero sin alles, pecado. maar zonder O fue zonde, tentado en todo maar wel verleid ¿Sabe is usted in para alles. qué? Weet u waarvoor? para entenderte a ti y a mí. Om u en mij te Por eso dice, begrijpen. acerquémonos Daarom confiadamente staat er,
para hallar el toevertrouwt, oportuno socorro, moeten we hem para hallar benaderen asistencia om necesaria, hulp te ontvangen. porque Dios te entiende. omdat God u Y si Dios begrijpt. entendiéndote En als God u y begrijpt sabiendo de dónde tú en vienes, weet waar u vandaan Él komt, dice que dan tú puedes zegt hij llegar hasta el nivel de la dat u, estatura de la zoals plenitud de Jezus Jesucristo. kan Es porque worden. tú debes llegar. dan is het ook zo. Y aunque el proceso En ook al is het quizás no lo proces termines aquí, niet hier verbracht, pero mire lo bueno que es Dios. Dios Maar ha kijk provisto. hoe goed God Diga is. conmigo, proveer. Zeg met mij Dios ha voorzien. provisto. God heeft voorzien. No, pero dígalo como con sentido, con un Zeg poquito met de, kracht. aunque sea de salsa del pollo que hace Doris. Diga, Dios ha provisto Zeg, God heeft voorzien un medio para aún aquellos in een middel, zelfs voor que degenen no lo logren, die het niet bereiken. dice él en su palabra. In zijn woord staat er, Miren, por torpe que sea, hoe slecht het no ook se va a desviar gaat, del camino. zullen ze niet afdwalen van de Dios weg. ha provisto la obra de su Espíritu Santo. God heeft het werk van zijn Heilige Geest voorzien. ¿Cuántas veces no ha querido usted tirar la toalla? En hoe vaak heeft u dat handdoek niet in het ring willen gooien? Pero un fuego, Maar een vuur, algo interno, iets interns, que aunque uno mismo haya querido apagar, dat ook al wil jij het zelf hay algo doven, interno is er iets in ons que no deja que se apague. dat ons niet Que toestaat aunque om uno je te mismo laten haya doven. querido tirarse, Dat ook al wil je alles je hay achter je algo que lo laten, anima a seguir. er is iets wat jou Dios ha opmoedigt. provisto la obra del Espíritu Santo. God heeft het werk van de Heilige Y Geest como voorzien. culminación, la transformación en el rapto En y en la daarmee- gloria de su venida. Ook de transformatie Para tot que zijn los komst, muertos en Cristo zodat de doden in sean Jezus transformados. getransformeerd kunnen Pero worden. también los que estemos en vida. Maar ook degenen die Por eso leven el zullen apóstol zijn. dice, Daarom zegt de apostel, os digo un misterio. ik zeg jullie een No mysterie. todos nos vamos a morir, We zullen niet allemaal pero todos sterven. seremos Maar transformados wel zullen we en allemaal un abrir y getransformeerd cerrar de worden. ojos. In een knipperen Dios van ha ogen. provisto God heeft voorzien la transformación de transformatie. para que lleguemos a la plenitud de su Hijo zodat Jesucristo. wij komen tot het volbrengen van de Heer Jezus. Por eso la palabra dice en Primera de Juan capítulo 3, Daarom zegt hij in Johannes 13. aún no se ha manifestado en nosotros todo lo que vamos a hacer, Er is nog niet alles bereikt wat we zullen porque doen. seremos Omdat wij, tal y como Él es, zoals Hem zijn. porque le veremos cara a Omdat we cara. Hem zullen zien. No, yo creo que usted no entendió lo que estoy diciendo. Ik denk dat u niet begrijpt wat ik Dios ha zeg. provisto un medio para que lleguemos a la plenitud de Jesucristo. God heeft een middel voorzien zodat wij komen tot de volbrenging van Jezus Pero, Christus, de ¿Cómo volmaaktheid. es el proceso? Maar hoe is het proces? Dice por medio de dos cosas. Door middel van twee dingen. Número uno, Nummer 1, por medio de la fe, door middel van het geloof. hasta que lleguemos a la fe de Cristo. Tot wij het geloof rijk van Jezus. En el libro de Marcos, capítulo 11, versículo 22, dice, Marcus 11:22 staat. tened fe Heb geloof en Dios. in God. Pero en el griego lo que dice es, Maar in het Grieks wat er staat is. tengan la fe de Dios. Heb het geloof van God. Oiga, Dios no dice algo para ver si sucede. God zegt niet om te zien of het gaat gebeuren. Él lo dice para que Hij suceda. zegt het zodat het moet gebeuren. Cuando Dios dice, Wanneer God produzca zegt, la tierra hierba verde, laat het land produceren. no es a ver Dan is het niet, oh, we zullen si zien salen las hierbas. of er vrucht komt. Es para que de la nada, Nee, het is zoals het uit het niets. oiga, es para que de la nada, Zoals uit het niets. no. Es para que de la nada, Zodat uit het niets. porque hay niveles de fe. Want er zijn niveaus van Hay geloof. gente que tienen que ver para creer, Er zijn mensen die eerst moeten zien om te geloven. pero hay gente que ven Maar anderen die zien lo que no es wat niet is. y dicen En zeggen y hablan en praten. para que sea. Zodat het is. Dime, Zeg ¿qué mij. ves? Wat ziet u? No veo nada. Niks. Vuelve y sube 7 veces que yo voy a orar aquí. Ga weer Y 7 tú keer vas a naar ver boven. si hay Ik ga o bidden no en dan hay. ga je zien of er is. Tened la fe de Dios. Heb het geloof van God. Llegaremos a convertirnos como Jesucristo. We zullen A ser worden como Cristo. als Jezus. No vaya a decir que yo dije que somos Cristo. En zeg niet dat ik heb gezegd, we zijn Christus. Para que llegues a ser como Cristo. Dat we zoals Christus kunnen zijn, zeg ¿Cuántos ik. tienen a Jesucristo como su modelo? Velen hebben Jezus als voorbeeld ¿Cuántos ven gegeven. en Jesucristo su imagen, su Hoeveel ejemplo a zien in seguir, Jezus het su voorbeeld modelo a ser? om te volgen. Esa es nuestra meta.
Dat is ons doel. Y en segundo lugar, En ten tweede, dice, por medio del conocimiento. door middel van de kennis. Es interesante. Het is interessant. En esta película, a través de información, de conocimiento, In deze film, door middel van kennis, van nos hace informatie, desarrollar ciertas habilidades. ontwikkelen zij capaciteiten. Conocimiento. Kennis. Pero lo segundo que le dice es, Maar het tweede wat hij zegt is, no intentes golpearme. probeer niet telkens mij te Golpéame. raken. Raak me Tú gewoon. tienes que pensar, Je moet denken, no como si quieres, niet alsof je wil, sino como que sucedió maar alsof ya. het al gebeurd is. Óigame, óigame. No es que la puerta que yo quería que se abriera Het se is va a niet- abrir, Het is niet dat de deur dat ik wilde Yo open, tengo gaat que creer openen. Ik moet que geloven ya se abrió. dat die al geopend is. No es que yo voy a creer que Dios me va a sanar, Het is niet dat ik ga geloven dat God mij gaat genezen. es que ya estoy sano. Ik ben al genezen. Mire, no le voy a testificar, le voy a hablar de los testimonios que algunos de ustedes han hecho. En ik zal spreken over de getuigenissen die sommige van jullie Yo hebben recuerdo gedeeld. una hermana que Ik llegó herinner acá, me een zuster dat hier kwam. había estado en un proceso Ze was in een proces, después de años de matrimonio na jaren van een huwelijk, para quedar embarazada y no podía. om zwanger te kunnen raken. Maar het lukte niet. Y un día pidió la palabra, dijo, pastor, deme la oportunidad. En op een dag zei ze, geef mij de kans, voorganger. Y se paró acá. En ze stond hier. No estábamos en este edificio, pero We waren niet hier, Se maar paró al frente ze y dijo, stond voor en zei, hoy tengo un día de embarazo. vandaag heb ik 1 dag dat ik zwanger ben. Médicamente Medisch gezien no es posible. is het niet mogelijk. No es posible tener un día de embarazo. Is het niet mogelijk om 1 dag zwanger te zijn. Es un proceso. Het is een proces. Apenas después del primer mes, En na de eerste maand, ella dijo, tengo un día de embarazo. en ze zei, ik heb 1 dag dat ik zwanger ben. Es creer Het is geloven. como que las cosas ya Alsof het al sucedieron. gebeurd is. La vi al otro día. Ik zag haar de volgende dag. Me saludó, hablamos. Ze begroette mij, we spraken. Y al despedirnos me dijo, ah, pastor, En toen we afscheid namen, zei ze, oh voorganger. tengo 2 días de embarazo. Het is mijn 2e dag dat ik zwanger ben. Y al otro día, tengo 3 En de días. volgende dag 3 dagen. Tengo 4 días. 4 dagen. Tengo una semana de embarazo. Een week dat ik zwanger ben. Tengo 2 semanas. 2 weken. Gente que por la fe Mensen die door y por el geloof, conocimiento door de kennis, se apropian de las promesas. de beloftes La Biblia eigenaarden. habla de que los patriarcas vieron de lejos En las de Bijbel promesas zegt- y las saludaban Vaderlandliefhebbers, de beloften van y veraf zagen. confesaban En ze beleiden het. que eran dueños. Ze maakten het eigen. Estás aquí U bent hier. porque en algún momento, Omdat ooit, en algún op een momento, moment, tú creíste que lo que Cristo hizo hace 2000 años geloofd hebt dat wat Jezus deed 2000 tenía jaar poder terug, para limpiarte de pecado, kracht had om je tenía vandaag poder te para reinigen van die transformarte, zondes, om para je te darte vida transformeren, eterna. om je Tenía eeuwig poder. leven te geven. La obra de Jesucristo, Het werk van hecha hace Jezus 2000 años, tenía poder